मणिपुरी वारी पांबी चेनेना ताबीरिबा पुम्नमक्पु ताराम नोक्चरी ngasi amuk mayamgidamak ngaihak pothanaba nungairaba wari masa anikak uduna laksari ahanbagi wari masa sigi mamingna laumi amasung lamhui haibasini masi hana taminarasi thaina mamangaida khullamada laubu nupa ama lairami kummamadi mahaki labukta su yamna tharami amasung yamna su farami su pambi singado asuki matik saurami madudi khudapna laksin bada thunglamde aduga mahi su yamna homlami asum tho haina nongdam khibana launam chauraba lamhui mapai amana u khirami amasung saning bana matil arar tarami nongmagi ahing amada makhoi mayam laktuna su ado chathoklammi aduga thudektuna singthattuna manghallammi nonga laklabada mapuk pik pik thalladuna makonda hanakhirami lauba amasung masanupa makhoi anina lamhuina manghallammi basu yamado ubada thamoi sokna kaplammi kari upai tauduna lamhui singbu thingadage haiba khangba ngamdare mamai thangda makhoina thaurang ama puthokle ahingda labukta salaga mapa natraga masana asauba pungjaw ama yaibada kaina khongba amasung ngangbagi makhon malhallammi ahing suppa pungyaiduna laiba maramna kaisingna ngangduna khongduna lairaba umang amagi mataugum khre lamhui mayam su suphamda kayam laire khanduna amata langna khidre lauba mapa masasu makhoina puthokliba lausing ado ningthina mahiya le khanduna mapukning nungairami asum tauduna numit kayani muk suyamado lamhui gi mayadagi kalami numit kharni gi matungda lamhui mayam maraktagi ahal oiraba singlaba lamhui amana ngangliba kayado amuktadi yenge aduga karigumba upay ama tauduna sufamdagi tanthoke haina mahaki mapukningda leplammi nongma ahing ama mahakna tuminna laklammi adudagi khongliba kaigi maikai adomda tuminna sangsilaklammi taugi masung mafam kaidasu kai amata uba phangkide kaina khongbagi mahutta asauba pungjaw ama kaina khongba manna laubana yeiduna lairamba thengnarami laubana makhoida apangba namthak ama taure haiba ningthina khangkhirami makhoida laubana namthak taurambagi namthakna lamal ama muk singge haina khalami mathangi ahingda lamhui hanubana lamhui pumnamak khomduna puraklami aduga mahakna pungjaw ado kaina khongba amasung ngangba manna lauba mapa masana yaibagum yamna ningthina yairami pungjaw yaibagi makholase lauba mapana tarami adubu masanupana yairibani khanduna mahak ahing aduma labukta satkidre lauba masanupa aduna su pungkholado tarami mahakna su mapana labukta sattuna yairiba pungni khanduna mahak su labukta satkidre mapa masa animak mahakna salamgani haina mahi khanaduna labukta amata sanakhidre asomdadi lamhui singna labukta sangduna maning makha tamna saningbata sa tauningbata tau suongduna phanduna thudektuna singthuduna chu pumnamak umang manghallammi makhoigi ningba thungladuna ayuk oiraklabada labuktagi mahi hanakhirami nonga laklabada lauba mapa masa animak labukta laklammi awabani lamhuina namthak tauduna chu pumnamak manghalambado thengnarami upai laitraduna mapa masa ani onsinaduna kapminarami mathangi ani subagi wari asina gada amasung sallaba haibasini wari si muk taminarasi lauba nupa amagi gada amaga sallaba amaga lairami makhoi animak mapu amagi makhada punna thabak tauminarami amasung sanaraba marup oirami makhoigi mapu lauba nupa asina gadana tongnarami aduga sallabana lau khoinarami
Nongma numidang wairam amada gadhana sallabagi manakta lakladuna hairei, "Itaw, karam panbiribage?" Sallabana khumlai, "Itaw ibungo, aidi wareda. Itawna khangbiribaduni. Aikoigi mapu ibungona ayuk nong hek nganbadagi numit taramdai fauba aibu langon chinghanduna. Kayada awaba piriba, sokthaduna loiraba, numina mayum changlakpa matamda aisu wana yum yaujaраklabada saru khudap amata mapijai. Ningthin sabasu phangdre, pothabasu phangdre. Awabani aigi punsi." Wahai ado tabada gadhana mathwai nungaitana hairei, "Itaw, nangidamakta ai yamna nungaitre. Karigumba khara haijage masi inbiyu. Awaba soidana kokkani. Aduga itawgisu maran khara lei. Mina haiba inmanbase afaba nate. Masida mahakna aibadi mapuna khudongchaba laukhibani. Matungdadi mahakna pijarakpa saru khudap sabiruranu. Aduga thabak subagi singthokpa lakliba mising aduda pangwaida waibiyu. Kausu kaubiyu. Matungdadi sallase yadre haiba khangladuna maraina luna tawjaragani." Madu tabada sallabana yamna harauna khumki, "Fare, madumak soidana tawjaragani itaw." Onthokpani makhoi anina sanariba wari ado laubana tathokre amasung mapukningda noklammi. Mathangi numita lau khoiba nupa aduna laupuda sallabado saru susade manakta sangluba mi khudingmak kaubaga waibagana mawong ama tawre. Haugalu haibasu yade, anabagi mawong mali haina wakatlare. Laubana khanglammi madudi sallabase gadhana haiba pauktak ille. Fare, ngasidi mahak khara pothajarasanu amasung ningthina chajarasanu. Magi mahutta gadhana lau khoinage khalladuna gada ado labuk tana singduna pukhre amasung lau khoinaba haurakle. Numit chupaduma mahak langon singlakle. Sallabagumna ningthina singba haitabadagi phubada mahaki masado kamkhatle. Madugi mathakta hainingai leitana ware. Gada mayum yaurakpada hikthaduna tare. Masado sibagumle. Mathanta haijarai, "Ai shire, mase ai isana wajage haina naran khurumlubani. Kari nungi sallabadaina adugumba pauktak pisiluriba. Hayengabu asumna matawrabadi ai soidana siragani. Karigumba ama tawduna awabase koknanaba tawdaba yadre haina khalai." Numittugi ahingda sallabana gadhagi manakta lakladuna hairei, "Itawna takpiramba pauktaktagi ngasi ai ningthina saba masung pothaba fangjare. Itawbu hanna thagatsari. Matungdasu faraba pauktak asida asum chathajakhigani." Mado tabada gadhana khangpret khangladuna hairei, Mangle, "Itaw, adumna hayengsu chatharabadi aikoigi mapu ibungona thabak sijinaba yadraba sandi thamluduna kanade. Sa hatfamda puraga sadum oina yonthokani haiba pau tasengna ai tajarakle. Makha amuk chathabiruranu." Makhoi anina sanariba wari pumnamak laubana tarami. Sallabado kikhibana masado thak niklammi. Mahakpu sa hatfamda puduna sadum oina yonthokani haiba wafam ase tabada matu chunglammi. "Itaw, aibu mafam aduda pudananaba kari pambai leibage amatadi takpiyu." Gadhana hairei, "Adu oirabadi hanagumna makhoina pijaba saru khudapado adu tang sabiro aduga thabak suba mi lakpa matamda waibiruraganu amasung kaubiruraganu. Harau mahusagumna tawbiro. Adum tawrabadi itawbu sa hatfamda kaidongnungdasu puraroi." Mathangi numitagi hauna sallabado berasika tawkhidre. Mapuna haibata inkre. Mado ubada laubana yamna launa noklami amasung magi nupida sallaba amasung gadhagi wari ado pumnamak tamladuna makhoi ani sita nokminakhi.